بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لبتي أخونا أختن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آده أرغن من متبي ميري إرادة كوريويامون منا ديوما ميهارو تيار وجن هوريا بيفلون تيار تو إن شاء الله إفس بيفلكو بيرفلون وجناتي أرغن من إن شاء الله حج لبين باي بيفلون هيتوغو فدا سوال يعني كتيمنا حج لبين هي حج لبين إن شاء الله එකමකා එවස් දෙරෙන් අලගොන් මෙන් වාකෂේ නුජහෙන් මියදුගේ අස්තු දරුස්ගේ මවදුවකම් යොති අහර්මෙන් හජ්ජුගේ එකී අලුකන්ත කුරා ඉරුගා අහර්මණන් හෙදේ බය ගෝස්ත ඒ ගෝස්ත කියාදෙන් ජෙහෙ සාබකි එකංකමුන් අහර්මෙන් දුරුහෙලිවේ රක්කා තෙරිවු එහෙම හෙදේ බය ගෝස්ත නෝනි අහර්මෙන් දෙකේ බය ගෝස් හීකුරුන් තකා බෙහෙ ගොතුන් මියදුගේ දරුස්ගා वाहक दक्कादं हम जेफा मियोती एम हम मौदुवं अलगण मा गिनेरुनुको दानं हम विहावेस कुरु कुरवे तोबदा वर रंगळ कनुदा अडवसवाति सुवालें ओतियामुं नोटु इस कुरवाति निम्मा फ सुवालु कुरव्वा ngeto एम हिंगा फशमा एम्मे फुरतमा इहराम बनुमुगा अहरमें हदा गोस्त नुवत अहरमें एकमुगा कुरा बय कुत्तकुगे वाहक බය මීහුන්නන් හීයෆ ඔන්නනි හජ්ජන් ඉහ්රාම් බන්නන් ජෙහෙනි මස්ජිදුල් හරාමුන්නේ නු හජ්ජන් ඉහ්රාම් බන්නානි හජ්ජ මහුගේ අවවන දුවහු එමීහකු හුරි තනකු නිමුනි වරසාෆෙන්නු හජ්ජ මහුගේ අවවන දුවහු එමීහකු හුරි තනකු එහෙම මිරේ හර්මෙන් බහන් අරායරු නියෙක් ගෙන්කම් ගාවේ නමස් මසලෙන්නේ මාදමා ආහාරමෙන් හෙඳුණු මිනාග තිබෙෆ නියෙක් ගයිකමුග වානමස් එව්වස් මසලෙන්නේ එව්වස් මසලෙන්නේ එව්වස් උනිකමෙන් නානනි හජ්ජකන් ඉන්ෂාඅල්ලාහ් එහෙම මාදමා හෙඳුණු වියස් මසලෙන්නේ මිරේ යාල්ගොන බහන් අරාෆා නියෙක් ගයිකමුග වේනමස් මසලෙන්නේ නියෙක් ගතුමා හිසාබුන් ඉහ්රාම් බණුමුන් මනාවි හුරිහා කන්තත්තකේ මනාවෙගෙන් දානි ඒගේ කුරීග එකමේ මනේ නුවානි nge mi emme fortama bay mi hun dekego ihram bannen jeheni sida makkayne noni masjidul haramunne ehen onna kamennu emihaku hajj mahuge avwana duwahu e huritan ei hajjan ihram banna tanaki devana kanta bay mi hun dekego tuga niyai ganneru wudu matiga hunnan jehen nu lazimu kamennu wudu ekkom mehen hunna kan nu jehene niyai ganneru wudu neta soke evs masalenno den hame gota bay mihun deke gotuga kombehen ihram banumuge kurin namade kuran jehene lazimu kamen ei bay mihun deke gotuga nu eves lazimu kamen no kombehen lazimu kamen no ekamu farud namade ge fahuga bandewe kamu gawana masene nuni ena gen nukotumuge kurin derako ekkofa e derako ta fahuga hajjuge alukam faseha koddinuma dua kuruma fahuga niye ge kamu gawinama sei masalenu ihram banuma taka ei ki eves masalen ekkame no saaf den emme ginami hun deke ekkantammi ihram banuma fahuga e hedume den nubelene gayaka wakken nukurevene warak gina suwal wis kofi miharo e suwal timanne mi ihram badalu kollevene heyye misakan hadiwi mehen ecche badalu kurevene hadi nuya semiyaku benu wejja badalu kurevene kitamme warakavves ihram banumu manavi kantattan ene manawan manaynu firihenaka hama ekeni de fosha asu beenun kureveni kirin anna izaraka matin olalive ridaye ituru ehen evvesecche beenu mennu kureveni ituru ehen evvesecche war saf emme de fotigan firihenunna anhenunna manai deche ei angiya ಮೂನು ಫೊತಿಕೊಳು ಹಾಸಕ ಮೂನು ನಿಮಾಕುರಂ ಬೇಣು ಕುರಾ ಫೊತಿಕೊಳು ಎಹನೆನ್ನು ಮೂನು ಬುರುಗ ಆಳ ಮೀಹಕು ಏನ ಇಹ್ರಾಮ್ ಗ ಹುಣ್ಣೇರುಸ್ ಫಿರಿಹೆನುಂಗೆ ಕುರಿಮತಿಗ ಏನಗೆ ಬುರುಗ ಮೂನು ನಿವಾ ಕೊಲ್ಲು ನೋನಿ ಎಹೆಂ ಇಚ್ಚಕು ಮೂನು ನಿವಾ ಕೊಲ್ಲು ಮಕಿ ಎಯಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಮಸಲೆ ಕಮೆನ್ನು
adi bay mihun hi kura gotuga anhenunna wes onnane ihrama waki hedume gohen ei anhenunna kan ihrama kan waki hedume nove kitamme waraka wes hedum badalu kurevene ehedum beelene ene mana dekanta nukurevene kitamme waraka badalu kuriyas masalen den bay mihun deke gotuga ihram banuma fahuga ene ek gotuka wes fenevs nuweren ihram khandafa maddande gohe kitamme waraka wes femeren kitamme waraka wes den hame kene suwalen mi onnani shampoo sabon ichi beenu kurevene he aso emme rangalo gotaki scent nuni perfume ekuleve evves kahala sabonye scent beenu nukuru ei emme rangalo goi ehnamas ilmani vidalwani aiddawuma beenu kura eruga ekhala ichi beenu kuriyas masay nete ekam emme rangalwani eti dukollume aiddawuma taka aharmen tabi'i washunna sabonye beenu kurumakun evves masalenne ega scent perfume hunna sabonye beenu nukurwen misaka algon me fahana egos saaf veluma taka sabonye beenu kurumake evves masalen ekkameno ei scent jehuma wanita ei huwanduluma wanita huwandulum manawani huwandulumuge terekan en nonnane astu ehma ilmari vidalwani asu huwandulumuge terekan en nonnane den ekam emme rakkatiri gotaki eka shakkuta huriha kam kunduruwan tabi'i washunna sabonye beenu kurum ei femwara iru kamuga wiya soke wani tabi'i washunna ecche beenu kuram ei bay mihun mikamuga dekego kitam waraka femverias okay adi hedum badal kuriyas evves masadenne den bay mihun deke gotuga boduga funa devves needene reachevves nukollevene e huri gotu behetten boduga funa adoma kis masadenno eka menen egeni kande edigen istashi faabane ekan ehem vejjamu ekan du kollu nagalwan gastuga istatte wakikurum manawan gastuga istatte wakikurum manawan ehma funa adoma kis huddakam ekam gailmerin vidalwani bo hadive huriyamu istashta rangalu kolla riti kollu mattaka ekam istashi faabane ekam gawa engenema funa beenu nukon atun riti kollima hunnani rangala den fahafa hunna feran lumuge maana waraggina befulun olwala fahafa hunna feramuge maane ki mikahala gamis wanataka kandagen rodijahagen fahafa hunnechi wanataka kandagen ei fahafa hunna feramuge maane ki evve salega fawanuge waduga rodin fahafa hurmennu erene belte belting elene he sahay rodin fahafa hunnani eyennun ege manake aharmenge wanataka kanda funna harwalu fada patudunu fada gamis fada e fada ecchehi nulun mi firihenun khasakam ehema fahafa hunnechige mana olwanu dat ei aharmen wanataka kandagen e gunawantaka hewar kokgen fahafa hunnechi e fada ecchi nuleveni dabahevveselu vidane den bay faharu aharmenna olwalume aharmenge boomaccakan evves ecche nulevene ufulumattakaves asu boniwa kurumaki manakame firihenunna ihram ga hunneru ekamu ena gengole fotte bodallagen diyon ei boniwa kurumakan nuwane efade ecche boomaccallagen danji dan faharega echen ufulen jihidan ekam aharmen as evure ma fasiha ko mikurani bay mihunge huriha mudatake bodugo ufudagen wes ole faharannan ei ki boniwa kurumakan nuwane bay mihun ehemmegen boniwa korun kam deke tiwe me mati khanda funna bahuga daturu koram wes beenu wani ei boniwa korumenno asu boda ekuwe fa inne ecche toippe taaki hale den boduga mihin harukura gotan hunna kuda eves kamakunu dan e boduga jehifa eti inna tiwe e boniwa koruma vedana tiwe e boduga ecchen ufudadun ei evves massaden ekkame no mi ihramuga harmenna kureve bay kun hita ba aharmen ekamuga deke bay goitta den hinga dama mihar aharmen ihram alagen aharmen dani furatama kontaka minaga hede gosta minaga aslu aharmen ge terem bay mihun deke gotuga minaga namaz ta kuranjiheni furihamako no minaga huriha namade viskurani e namade ge wagotuga gasruko dem bay be fulun ulene sunnek kura nabiya sallallahu alaihi wasallam sunnate ves nukurawwa
aslu daturumatiga rawatibu sunnatuge hame ekani emme sunnate kurevvi ei fatis namaduge ihu sunnatuge derako hasakon algon me mi tentuga warad datiga mihun tibeni ha tanawehen nuwane jaage jagatanos nuwa ka muni ha datiga tibe wa ka etaga den misalakan aharmen hori komme miha ko gota waki wakin sunne kuran fashafikam gwanama kihinetto wani ehem mihun nan udagulen nun to wani ehrennu ene luhana madus kuravidan vituri vis kuravidan ei hudda daturumatiga nabiya sallallahu alaihi wasallam duden nukurawwa vituriye hame kani mirek fiyawa ei muzdalifa gere erege isha namada maghrib namada isha namada kurawum fo ekalege faanu aram kuravi kaman asonnani vituri vis nukurawwa ehemima mi bay mi hun dekego full aharmen mitibini nu he mitaga hama jehilage ehem kobahe masdek asu nabiyya sallallahu alaihi wasallam kurevvi goy eyeme molo goy e gotan aharmen ruhem wane aharmen ge hituga eya meduga evves kilabu kamen ogen nuwan ehem vejja aharmen muhammad sallallahu alaihi wasallam furihamen iman nuwen furihamen iman wa kam gawanama ekalege faanu daskodde vigoy ei emme molo goy kamen hitun ruhumun evves shakke waswa henneti aharmen gabud kuren jehen bay mihun deke huriha namade visse furiha makushe kuren jehen ei gohe den hede emme bodu gohaki minaga bekar wahaka dekku eka koneka ka jadadu kunu aharmen emme ginan kiyadeni miya kiyadede ginakam bune shehunna mihar miya noni negeni heyye Allah taala mi hajjuge wahaka fattamun e wahaka zikru kurawani ekanka munduru hedi wattaka fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj bekaru evvis wahaken aharmen nudakka gina zikru kurun murwan kiyewun ena heyo echeke hasako gina talbiya kiyo mi hajjuge shiyaraki jamratul aqabayan hila ukafu maddanden jamratul aqabayan hila ukafu maddanden hajju werinna emme sunne vegen wani gina talbiya kiyo ei hajjuge shiyaraki Allahu ekkawantaka kurumuge shiyar e ilaha kiyamangane e ilaha bodamba e ilahu engewuman ijaba dirumuge wahaka ema minage hede emme bodu gohaki eta gaharmen ginero gota tibe bekar wahaka dakka aharmenge e wagutta bekar kollo emme muhimmu duwas den oti den dani kontaka arafata wara ragala dasko horihen hiwe mi har jawabe baade do den dani arafata mi emme muhimmu duwas arafatuge hede gosta kabbalal ma hinga arafatuge imum beruga madukurun de mihar waram maduwani mikan e huri hamen arafatuge tere waddan sarkaros ehem me ekamakan mabodo birenne emme ginan jadalu kurave ekkanta timanna men beenume arafatu farubada kariyaddan midiya hajjuga wes hama gadaya zuwab kuri eyon ulani nun he mihum magumatiga timammen beenume dan kiwegen he timanna men waki nudewenvi lobata khuna akhtunne evves maikamen hagigatuga nonnane etana gosgenne ene tanawas wegen wanama rangalo etanu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hurevvi ekal madukorevi makuru ehenna mes kalefanu hadis kurawani muli hududaki arafate evves haade gale azam kamennu etana diumaki adi ekkala diumattaka jadal kurumaki maabodu gohe ekkala ayatuge tere wannani fala rafasa wala fusuga wala jidal Allah ge amru fala khilafa weli midiya faharwis warag gina mihu khudu algon men karyan as algon menna jawab kore adi algon menna behaves kamennu eiki asu intizamutam mihunani waki gotakan hamajifa sarkaru anga gotakan algon menge team hajj corporation ge team avve samalu korewen enu gotakan nuwan e amura khilafa ejja asdu hagigatuga fusuguge tere wannan ehemmi maharme rakka teri kamattaka e de irshadan amal kuren jen den irosumuge kurin arafatun nukutun eves kureve kushen ehennames miharo irad koreviya ekameves nuwane irosumuge kurin evves mihe korafata kun nukunnane den warak gina mihu deke dekume mi irosumuge kurin mihe kan arafata nudevijjainage hajjo hisabun gelluniye hajje nulibene eves kunhiye asso arafatuge wagutu digu demigen de eedu wilerege fatis wuma hamaya fajr as-sadiq alikam faaluma hamaya ei uzur werinnan ekan onna goy efada mihaka
aharmen efsanaka kame dimagen nudewuni ewagotuga devuni aharmen malama ekkogen enga hajju gelluni e kiyagen nuwani hajje nugellen ei kun hiye hama egota aharmen teren bay mihunnan hede mistake nuni kushe ei farubadya dimaya kurimat lagen tibe dua kurun jehni kondimaya ka kurimat lagen gible asu gible kurimat lagen jehni gible kurimat la den ufullagen dua kurvi nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu dua kuran hunne veiru ekalege faanuge jamal koluge lagan vettunima engai ufullawagen hunnawa fa engai tirikurawwa faninge vis hadis ganane gota ekalege faanu kolan hunnevi etan irevvan den dua kurawwa ehma dua kurumga de maccan nagagen gible kurimat lagen tibe dua kuran jehni den arafatuge hede anek gohaki namaduta wakiwakin kurum mihar sole bay mihun gahen kurami hu ehnames aharmen etanuge sunne wegen wa gotaki menduru namada asuru namada isko jamuko gasruko kurum e gota kurani e hisabun aslu wagotu special bay mihun hi kura gotuga arafat deumaeku aslu arafatuge wagotu feshuni nu arafatuge wagotu fesheni iru medum filuma eku menduru namada asuru namada gasruko jamuko nimuma eku hisabun iru ossendem mi onna wagutaki mi asdu emme muhim wagutu em huriha labati hajjajinni algonu huriha be fulnas iltimas kurani menduru kuriga aram kurawashe menduru fahat tayyar velashe menduru fahu eye asdu arafatuge wagutaki e wagutuge beenume aharmen heyogotuga hifanje den warak gina mihun ule kamen aharmengi divehinge terem ves migotan hama kitam warak kiyaden kamge fenna manzare hashru sure kiyan jehene temane dekoni me fotek galiye fo hen kiyan jehene ebbe sahha hadisen onna kamenno ebbe dalilen onna kamenno aswe sahha waki surate kiya kan nove hama ekeni emme duaen wasumi onnani e dua huriha be fronos miharo engene ei emme heyo dua arafat dua hoge dua nabiyya sallallahu alaihi wasallam ehen rasulun ehen nabiyyun kurevi emme heyo dua kon dua la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi emme heyo dua emme ginan takuraru kuram vi dua itaga emme ginan takuraru kuram vi dua emi haka kiyuna waraka waki adadin hama kuruma bes nowe adi bay fahar bay mihun ulene guna timuna beno waki adadin hama kura nu jehen emi haka kuladana vi waraka midwa gina kiyamvi den arugonu tebe fulno dene iltimasake maana nenge kamu gawanama amilla bahun dannawashe den ufla allah taala ge hadrata haddawa genguluwa ilahi egotan amilliya dennave emme riitikon allah subhanahu wa taala dannawashe ilahu ge ismu fuluta medweriko beenumwa kantatta eye duwa kurumuge emme bodan khushu wattiri wevene gotaki ehne nun algonu mennen enge bay duwa tan algonu men kiidane ei emme mologoi asumane enge kandate ahar men maana nege ichkiya ahar men kan asdu hagigatu ga allah taala dannawwa gotaka nudenneve saka rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء مدواتك عامكم ما نهر من نجي دعاء افد دعاء تكرار كرم دم بهم عمل لي دنام في مي ادوه اهر منه كريوينه ام مهم مكمكي هم مي عرفاتك اهر منه كريوي باي كوتا هده باي غوستا مزدلفه دما هنگاده عرفات نمگن هر من دني كونتاكا مزدلفه ga har wannan hede gosta faharega magu bandum ge sabun har men lasvedane muzdalifa devela ilmare vidalwani re deba wanden naade vijjiyamu namadu yavure lasnu kurashe hennames bay riwayat goy fatis namada hamayan asso namadu isha namadu ge wagutu demigen veye ehnames ilmare lafade wani re deba wumuge kurin muzdalifa nudevijja emiha koy huri tanako hure namadu kurashe etanuga kine namadu kuran onnani muzdalifa ga namadu kuran onnani kine ade muzdalifa ya devuma eku emme furatama kuranjehe kamaki
maghrib namada isha namadu qasru ko jamu ko denamadu ekko kurun den ituru kamik kurakan eta ko nowe etanuga onnani reegandu heda kurun bay mihun deke gotuga muzdalifa tereen lafa bas daturu kollumun fudene emihunna madu korwen ovves ei gohe hamayekeni bas daturu kollafa diuma ko nufudene emihunna madu kurave kam gawana muzdalifa ga madu kuran jehene mendam wande emme avahad diya kam gawiyas nuni handos sende bay mihun deke gotuga muzdalifa tereen lafa bas duwala ha diyama nimuni nu muzdalifa ga rekuruma ki wajibe rekurumuge maane ennun etaga nidan jeheneke miwis kunhiye bay mihun hi korani rekurumuge maane ki etaga nidume niduma lazimen nun etaga regano heda kurum faharega miheka kitamme waran nidan ulunas nu nirdan etanuga regano heda kurima ege maane ki eheri muzdalifa ga rekureife nunidunas masalenne den uzurwerin nu mihun avaha minaya diuman ulegatun eves hede gohen asso nabiya sallallahu alaihi wasallam anhenonna kuda kodinna muskulinna uzurwerin hudda devvi mendam wima nuni re deba wima muzdalifa diun den emihunna ekkon ule horiha emme diumus ega terega eves masale nujhen den ekkale madu koreven ovvaves fatis sumuge kurin gaba hori mihun wes muzdalifa diun asso ei hede gohe muzdalifa minaya diun ei hede gohe asso etanuga tibeven oikkamuga waanama emme mologotaki fatis namadu koggen iru aran wara kaari vejjoma daanden duwa kuram madukurum faharega ehen numa ki ekashigem wa kamen magutan hunna gotun ehen vejjakamuga waanama diyakamuga waanama masale nei eha muzdalifa ga ahar minnan hede gosta hakimi adi ek gos bayem mihun ekkala mururu kollafa da gotak gos reeganu mendan nuwani hen jamratul agabayan hilauka kamakunu dan mendam wuma fahu hilaukumuge wagutu fesheni jamratul agabaya ege kurin hilauka fiya goswan ehma ei bay mi hunnan hede gohe eh muzdalifa ge kantan nimuni demmi annani yawmul hajjul akbar kondu hen ei eid duwas emme gina kantak kura duwasmi bay mi hun hi kure eid duwis jehene tinjamrayan hilaukan ekam eid du hilaukan jeheni emme jamra ek kon jamra bodu jamra kitan hilakolu hain hilakolu waranangol den eid du bay mi hun deke dekumemmi hilaukafa hadiyu katilah bobal hamiga teren kommes dekamek kurima ine tahallulu wewe bay mi hun bobal angasa ihram goes nuhunna mihak hodam benu wani bobal ihram go huri mihak wes bolen no belene bol nu kunhiyen ei emiha ge bo emiha amilleves belen ehem mihe kulawwes ihram go huri mihe kulawwes belen ei masaleno anhina yangenage amille istashgano fahatun koshaves deven ehem mihe kulawwes koshaleven eves masaleno bay mihun deke gotuge ehem mihe ko hoden jeni ihram gois nuhunna mihe kine harme ihram go nuhunna mihe ko etarun hodanis den bay mihun deke gotuge eduhu jehene tawaful ifada waskuran sawyu iskura nu eduhu warabbaru bodwane he maharmen eduha kunwen annani harmen annani inshallah baarawana duhu ema ei lazim kamennu bay mihun dega komme hembe seduhu jehene tawaf kura nu jehen bay mihun deke gotuga ihram go huregen jehene tawaf iskura nu jehen hame gotu bay mihun deke gotuga eduhu jehene sawyu ko wes nimma nu jehen e mi bay kuttan aharme eduhu eid duhu aharmen aharmen kurevey wata kuran jehene kama deke dem yenani hila ukumuge hede gosta dem yoti ayyamut tashriquge tinduwas 11 12 13 mitindu hamekeni aharmen aslu kuran onna kamaki hajjuge alukantaka balayru kon kame hila kon kita jamraya tin jamraya kom jamraya ka hain hila kon ei etindu aharmen kuran je hamekeni kamaki hede emme bodu gohaki hedunu waira gos hilaukan ulu aslu ayyamut tashriquge tinduwahu hilaukum fashani menduru namadu wagutumu ege kuriya kunnu bay mi hu deke gotuge hendunu gos ukalam algon menna bayin hajjuga dimawi
හැම ඒගොත නසීහත් දිනීම එක ජමුරාත ෆෙන්නනේ මි වර මිහුම් මදුකෝ අමි මිහ අද මිහුම් ගෝවාගෙන් ගොස් අමි ලෙ ගොස් හිලව කාලයන් අස් මිහුම් දාම් විරු මිහුම් එක නිම්ම ගෝහෙන් එයි ගෝහෙ අලගොන් මෙන් නසීහත් දිනීම සෙන් හදන්නේ කිහින තොලගොන් මේ හුරිහා ඉම්මෙන් එ නුකුමේ තෝ බදා ගදකමුන් හිෆාට්ටානි එහෙන නුවානේ කොම්මේ බේෆලකු සෙබේ ෆුලෙක්ගේ zimma jehene ada kora erun huriha kames fasehawan eha mi eduhuge hilakumge wagutu fesheni menduru wagutu wumu den kurigas boning harme bay mi hun deke gotuga hilahowan jeheni musdalifai eives gohe egota deke gennuwan komme taakon hilaho yosoke den bay mi hun hilata does hada hilata donna ka vesnu jehen den bay faharu gosa huriha hilataken efaharawe sukala eves gohe faharaku hilakole komme hilakolen ellamu Allahu akbar fartama fashafahar bismillah Allahu akbar ei hilauka gotaki den bay mi hun deke gotuga hilaukani shaytana marala ei go siyotigade shaytana marala kanno esor qiyamata hame hunnan ei Allah zikru kurumattaka kurakame Allah zikru kurumattaka kurakame heme komme faharuka harmen Allahu akbar kiyani den bay mihun hi kura gotuga ekale jamurage faruga mi gos jehen jehene e hilakolo nun e washagen wa tanuge tereya vettunima fudene e komme baran illa kavis lazimen nun e washagen wa tanuge tereya vette kan yagen kuren jehene erun rangaluwan den bay faharu fawan ecche kuda ecche efade ecche ukala hilanun ehen evvesechen harme ukagen nuwan ehen evvesechen ukagen nuwan den hede anek gohaki hilaukan deve mihun nudeve kiyafa ehem mihun na hawali kuru aslu nudeve mihun ene devene kamuge yagin kan nem mihun bali mihun duran nuhingene mihun emihun ehem mihun na hilaukan hawali qurani ei wajibe wima den emiha kan emihege halatu engeni ahar men nubunana kade kan hilaukan devene ke nudevene ke emiha ko amillen nimmani ehem miha kavves hilaukene ena hilaukumga kantak koran jehene gotaki amilleyan han hilakolo illafa den hilauka mihage namuga anen han hilakolo no kitam me ginaviyas egota ena ukene baawra mihun nabes hema hilaukan hawali kurawene nudeve mihun nan evves masalenu deve mihun dani handam bahattati komme befulaka sebe fulakan engene befulak deve ebefulaka devenekan nudevenekan ema eti amilleya nimmani algon men etagaves irshadu denan inshallah den hede anek gohaki ma duruga huregen hilauku hama fenna ira karyaves nudewe hilaukani yagin kamennen hilakolo ellunu kaves nekkaves kamakunu daanu etanun iradu korwiya rangala jaga libene hari vilafa hama jehilafa hilaukalima rangaluwan erun algon menge alukan boda furihama korweni den hilaukuma fahu furatama jamuraen hilakuma fahu devana jamuraen hilakuma demeduga nabiya sallallahu alaihi wasallam madu korevvi wara gineiruwan den dua kuran alugonu menna kuladanavi waraka waane madu kolla nooni edemeduga hingamun alugonu men waane dua kuran ei sunnati dem bayabokamu madu nukorevenyamu madu hingalafa diyama rangaluwan hingafa damun dua kurima den hame gota devana jamuraen hilakafa timmana jamura bodu jamura demeduga wes dua kurun ei sunnati ekam emme bodu jamuraen hilakuma fahu dua kurume nove mi aharmen nan hilakumuge hede bae gosta den menani anekkaves tawafa hisabun aharmen hilakani ma fannani tawaf kuranta ado tawafuge hede gosta hajrul aswada ara hamanuwani hen tawaf kuram fashion jeni kontakun hema hajrul aswada ara hamawim fashion jeni den hijru ismail ge tere ka wadeve gota kannu hunnani hijru ismail tere wadeve gotan huriya tana wadegen nuwan tawaf kurar eves hede mistake kawani nuwata goha kawani den mihun tojji fowe sahar men gada barun gos magam ibrahima noni hajrul aswada noni rukunul yamani ga illa maske korun ei gohe mihun nadeve aniyai ei huddave gen wani kamennu gada barun eves kuran ahar men udigen nuwan eves hode gohe gefulu ge hen tantanu ga bosdinu gefuluga bosdinu mashru' wegen aswani hajrul aswad ge kani ehen tantanega bosdi ahar men akkata gaangula ei onna kamennu waki maaykamen hasilen nuwane evves barakat evves nudiben den hajrul aswad dimaya deyatun ishara ekkofa
mi gotan ahar men hada manzar fene ahar men terem bayem mi humis no feneta e gotan nahaddawati hama Allahu akbar kiyafa ishara kollan de furtan fahar bismillah Allahu akbar ahar men kiyani fuden bosdinu men atab bosdifa goten hadalu men ei onna kamen no ishara kollima fuden ei ekan kuran jehe gotaki den tawafuge komme buragga waki du'a kiyan jehene kama dekun nu tawafuge kuran onnani emme du'a ko bay du'a mihar engene hori habe folonawis rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar konta kiyan mi du'a rukunul yamaniya hajarul aswada de meduga den komme ta ko be folako beenun du'a beenun kamaka du'a kuramwi duniyage kantattavs adi akhiratuge kantattavs du'a kurumuga huriha emmen shamil kurun ei waram muhimmu kame den jama'in hadagen ekaku yardashun anekaku yardashun du'a kurun den harmen allah ge rahme fulun divehen terega mikan no nei waran no fene den wadauge tawafu ma kurin kon nimmalu asu wadauge tawafu kuran jeheni emme fahuge kamaka wadauge tawafu kuruma fahu den makkage terega evveseche asu viafariko eche gani hadagen nuwana viafariko ge ekam misalaka ena bo femfuliye kaaicche gatun ei evves masalen ekkamen no ege maane ke hadiya badiya gannan e gota viafari kurawa bayem mihum miwahaka dekkiya munane de timanna madina goses den viafari no kurevene he makka ga kurai mi fa madina goses viafari kurevene den bayem mihum kura swala ki hajjun asa timanne viafari no kurevene he hajjun asas kitame waraka viafari kuram hama ekam emme fahum wadauge tawafu kofa no kurevene makkaen emme faha kura kamaki wadawge tawaf ehme ewaha kaharme me olwanu dawche warak gina be fulu suwal ko fi mihar ewaha olwanu dawche ves be fulu me wara faseha kame evves undago kame ek kamenno evves be fulu ko birunu gannachi den tawaf ge sunnek kurumuga hede gosta hama magam ibrahim ge kaari ga nuni edira ko nukurwene kama dekun ei gohe maga ibrahim ge kitame fahiviya sokewane adin etanuge jagana tejja miskituge komme tanevves rangalwan den bay faharu derakotavure ginan kura manzaru isfene adi waradigu ko derako kura manzaru isfene ahar men kiyani warak kuru kuru de surai kon de surate kafirun surata ikhlas surai kiha fasehawan paswara ka minute is asdunuwane hage gatuga e derako kollaka hisabunge tawafuge wahaka nimuni demmyoti emme fahunukta sayu kurumuge hede gosta komme faharaku farubaden aramun ekkale ayekkiyo aharuna fene bay mi hokan kurata kon ayete inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw ya'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima faman tatawwa khairan fa inna allaha shakirun alim mi ayekkiyani emme furatama safayan arayru ekani den nujehene kiyaka den hede anek gohaki safayan ara fahar me gible kurimati lumen neti dua kuru asto gible kurimati damwane mushitab balali me engene gible hunnani gible ki kobato gible hunnani kon dimali goto kawba hunnani kon dimali goto hema gible kurimati dafa de nagagen ena dua kurani den dua kurumuga kuriges bunihen etaga maaboda tojje mihun me sifan daashe bunifikamu gawano madunu ko diun ei emme arangalu gotaki ei sunnate mihun tojjehiva mihun ne jaage dinu mattaka alugonu menne kure warakun alugonu me maskek kuren jehene ei huriha emmege salamata rakkatere kamattaka den me firihem verin duwan jeheni hame keni fehilaituge demeduga ehentanaku duwa kannu jehen yavvuren ituraka eivis gohe ehentanaku duwa fikamu gawanama avas kurammes den saada buru bayem mihun ebajaha bayem mihu degodo sofain marwayak gos sofayan ai ebburu nu sofain marwayan ai ebburu marwayan sofayan ai devana buru emas tawafu fesheni sofain nimeni marwaya sofaga kuri duwa marwaga iskuren jeheni miha hisabun mieduge darusga tebe fuluna bone den gastu korewonu hisaba mini muni tan kola digwes vejje kannege